Maitei horyvéva oremoirũva ko ka'arúpe. Che py'arory eterei. Oĩre ñanendive karai katupyry omyakãva pe mbo'ehaovusu Instituto de Educación Superior Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Profesor Doctor David Galeano Olivera. Avei ñanemoirũ ápe mbo'ehára, tembikuaajára ha'éva hína Sabina Núñez de Galeano. Kuñakarai avei ha'e hína mbo'ehára, tembikuaajára Porfiria Urrego. Ha oĩ ko'ápe ñanendive ã kuñakarai ome'ẽva'ekue añetehápe pe mbarete, pe pyapy ikatukuaa hag̃uáicha oĩ ñande távape ko mbo'esyry ha'éva hína pe ñanembo'éva guarani ñe'ẽ. Ha'ekuéra oĩ'ỹ rie ndajarekói amo. Oĩ ñane sãmbyhyhára katupyry ome'ẽva'ekue pe ineĩ. Ha upéi katu temimbo'e roheka ápe ha opa gotyo. Ha ã kuñakarai ha'e hína umi omotenonde ypy va'ekue. Ndoguerekói akue kyhyje ome'ẽ va'ekue ijehegui añetehápe pe jerovia ko mbo'ehaovusúre. Ha ha'e hína kuñakarai mbo'ehára jarepytu'úmava pe mbo'ehágui ajépa, ha'éva hína Nolberta Paranderi de Penayo. Aipota peteĩ jepopete mbarete chupe g̃uarã. Avei oĩ hendive ko'ápe kuñakarai katupyry avei ne'ĩva'ekue ndahamo'ãi, aháta, amohu'ãta, ha'éva hína mbo'ehára jopytu'úma avei pe mbo'epýgui. Ha'e hína Vicenta Balbuena de Gayoso, aguyjémante peẽme. Ã mbo'eharakuéra akóinte ñanemoirũva, ha'ekuéra nde'ívai avei ndahamo'ãi pe pe ñemohu'ã ojapóva hikuái, katueténgo ou'arã hikuái. Ha upévare avei chembopy'arory ha ame'ẽ peẽme che aguyje. Ápe oĩ hína ñanendive mbo'ehára Juana Elizabeth Martínez, Mirta Romero, Graciela de Quintana, Benicia Pereira de Caravia, Che py'aroryeterei pende jejúre. Avei sy ha túa peiméva ko'ápe, pemoirũva hína pene membykuérape. Ha peẽ temimbo'ekuéra, avei peguerekóre pejerovia ko mbo'ehaovusúre, ame'ẽ me'ẽ peẽme pe che aguyje, pechepytyvõre akóinte. Napejéiva araka'eve nahamo'ãi najapomo'ãi. Peiméva oje'ehápe peẽme katuete peime. Ha upévare che che korasõ ovy'a, ovy'aiterei. Ha ñame'ẽva'erã ñande Ruguasúpe pe aguyje ome'ẽre ñandéve ko pa'ũ. Ome'ẽ ñandéve tesãi ñaime hag̃ua ko'ápe. Heta oĩ temimbo'ekuéra. ha'ekuéra ndaikatúiva ou ko ka'arúpe mba'asýgui, upéicha rupi imbovy hikuái. Ág̃a katu oimeva'erã pe hupa guive he'i hína aime hendivekuéra, pero ndaikatúinte oĩ hína pe hete ko'ápe, hasýgui. Avei amombe'use peẽme mba'érepa ko arýpe avei oñegueromandu'a pe kuñakarai ome'ẽ haguére pe ipytyvõ pe ñorairõ guasu aja oikova'ekue 1864 ha 1870. Ko kuñakarai Escolástica Ombyaty va'ekue heta kuñáme, ojapo peteĩ aty guasu ha upépe ha'e ojerure itaju ikatu poirũ, namichãi, opa mba'e, ikatukuaa hag̃uáicha oipytyvõ ohepyme'ẽ umía mba'e ha oipytyvõ umi tapicha oĩva hína amo ñorairõ guasúpe. Avei oĩkuri la hembiasápe ojejogua hag̃ua avei peteĩ kyse puku he'i, upévape ñahenói hína espada, ha aranduka ojegua hag̃ua pe itajúpe, para que sea un libro adornado de oro. Ha upearã ha'e ombyaty umi tapichakuéra, kuñakuéra, ikatu hag̃ua ohepyme'ẽ pe ha'e ikatu vai ome'ẽ hikuái pe óro, itajúvo hína pe óro. Upévarente ame'ẽ peẽme mbykymi peteĩ mba'érepa hína ñagueromandu'a ko kuñakaraípe. Ha avei ñagueromandu'a pe ñane pu porã ha'éva hína pe guarania ojapo hína sa ary, upéva he'ise hína cien años. Mokõi mba'e tuichaitereíva ñamomba'e ko arýpe. Upéicha rupi ko moingovepy ogueraha umi mokõi réra. Ha mávape omoheñói va'ekue pe guarania? Ha'e hína José Asunción Flores. Ha umíape ñagueromandu'a ko ka'arúpe. Ame'ẽ che aguyje opavavépe oremoirũre. Ã temimbo'ekuérape ha'ese peteĩ mba'e. Aníkena pehejarei pene ko ne mbo'esyry, akóintekena peñemoarandu. Ko arýpe oĩ hína omohu'ãmava pe cuarto áño. Ha oĩngo pe maestría ikatu hag̃uáicha upéva peguerosyryry peho. Umía mba'éko hína penembokatupyryvéta ha penderejáta yvateve. Upévako hína pe mbo'ehára rape. Akóinte jaikova'erã yvate, yvate, yvateve jahávo. Ndaikatúi pepente japyta. Ha aguyje hetaite peẽme ha ikatu hag̃uáicha avei pemohu'ã hekopete umi ambue oĩva hína hendivekuéra. Umi oikotevẽva gueteri hína ikatukuaa hag̃uáicha penepy'ambarete ha ñamohu'ã hekopete. Aguyje opavavépe.